taus, kui sa täna mõtled Bangladeshi peale, siis nüüd sa oled saanud natuke ju seititada tegelikult kõiki neid mõtteid ja muljeid, mida sa sealt oled korjanud, et millised tunded sul endal täna nii Bangladeshi kui selle kollektsiooni suhtes on? See on hea küsimus, tunded. Tunded ja töö kuidagi seisavad eraldi. Ütleme nii, et tegelikult on see kollektsioon on, näitab lihtsalt enne kõike minule isiklikult seda, et üks asi, mida ma olen arutlenud pikalt, kas on võimalik või ei ole, täna näidatud kollektsioon näitab seda, et jah, see on võimalik nagu praktiliselt ka. Et meil on täna tegelikult siin külas ka Bangladeshi esindaja, kes võib nagu ka rääkida pikemalt selles, et kuidas see näeb välja nende poolt, et kuidas see siis näeb välja ühe suur ettevõtte poolt, kelle jaoks on see väga väike projekt. Aga kuna nemad näevad sellest tegelikult väga suurt väljakutsut ja väga suurt lahendust oma jäätmeprobleemile, siis nad panustavad sinna päris palju. Mis sa arvad, kas eestlased saavad aru väärtustavast moest? See on see, mida sina oled ju aastaid juba eestlastele nii-öelda õpetanud, aga ikka on kuidagi niimoodi, et meile tegelikult ju väga suurele osale, kui vaadata seda, mis toimub odavkaubamajad ukse ees, meile meeldib osta neid 2-euroseid või 3-euroseid T-särke. Noh, paraku see võtab aega. See tegelikult selleks ei ole vaja mitte midagi muud kui natuke kõrgemat teadlikkust ja maailma vaatamist veidi laiemalt kui lihtsalt ainult läbi enda rahakoti või läbi enda peegelpildi. Et mulle tundub, et kui ma vaatan, mis oli olukord näiteks 7 aastat tagasi või isegi 3 aastat tagasi, siis minu arust praegu keskkonnateadlikkus meil on väga-väga palju kasvanud. Ja see loomulikult minule teeb see väga palju head meelt. Ja ma arvan, et ühel hetkel lihtsalt inimesed küpsevad sinna maale, et nad hakkavad neid küsimusi endalt ise küsima. Kui palju Bangladesh sind ennast muutis, sinu tervet seda Red House nii-öelda laini muutis? Ta kindlasti on, kuna tegemist on ettevõttega, kus tehakse väga palju nii-öelda basic rõivast, siis nagu disainerina ma olen väga palju arenenud, sest ma olen näinud väga lähedalt, kuidas tegelik massitööstus toimib. Eesti Vabariigis ei ole ühtegi, või noh, meil Euroopas pole ühtegi ettevõtet, mis oleks nii suur. Ja hoolimata sellest, et ma olen väike ettevõtetes teinud koostööd, see on hoopis midagi muud, see on täiesti teine maailm. See, millise detailsusega tegelikult sa pead asjad läbi mõtlema ja mis võimalusi sulle suurtootmine pakub. No see, ma võiks öelda, et see on olnud minu teine doktorikraad disainerina. Aga Bangladesh ise on selles mõttes vapustavalt hea, on seal alati käia, siis tuleb tagasi ja saad aru, kui kohutavalt hea elu meil siin Eestis on ja ütleme siis nii, et kui ma enne vahest võib-olla veel võisin natuke viriseda, siis no nüüd peale seda, kui ma võib-olla 1,5 aastat tagasi esimest korda Bangladeshis ära käisin, ei virise ma küll enam mitte kunagi. Reet, kui sinust oleks saanud näitleja, siis ei oleks meil täna neid rõivaid, sellised plakatid ripuvad linna peal üleval. Kui palju sa ise oled selle peale mõelnud, et kui minust oleks saanud näitleja, tunned sa vahest sellist, lähed teatrisse, teed kostüüme, mõtled, et mina võiksin sinu hoopis olla mitte kostüüme teha, vaid lavaga? Absoluutselt mitte. Ma arvan, näitleja ja elukutse on üks kõige keerulisemaid ja raskemaid elukutseid päris kindlasti ma ei sooviks olla selles rollis. Nüüd sa ei ole seda disaineriks saamise asja, ei ole sa küll kahetsenud ja mõelnud, et sa võiksid kannapöörde teha või loppus midagi muud teha? Ei, see on see, mida ma olen õppinud ja mis mind on huvitanud ja läbi mille ma olen mitte ainult nagu erialaselt, vaid ka ma arvan, et isiklikus arengus teinud nagu väga suuri hüppeid. Viimased ajad ongi sinu elu sisustanud see sama Bangladeshi kollektsioon, mis edasi tuleb? Kes seda teab, mis edasi tuleb? Kas sa nüüd puhkad pärast seda, kui see kollektsioon on mitu korda vaatajateid toodud? Kas sa nüüd sa puhkad või millega sa nüüd tegeled? No ma teen praegu filmi. Hakkasin Keedusega filmi tegema ja loomulikult töötame edasi selle sama teemaga. Meil on mitu projekti. Oota, ma räägin lõpuni. See on väga hea. Näiteks, mis 10. oktoobril me tuleme Kickstarteris välja oma Upshirti projektiga, mis on keskendunud T-särgile ja selle väärtustavale taaskasutusele. Ütleme siis nii, et selles vallas on nii kohutavalt palju asju, kuhu on veel vaja süveneda ja mida on veel vaja teha. Ja kuna see ei ole kontimurdev töö, siis ma puhkust ei vaja sellest. Aitäh sulle ja vaatame siis Red House'i Bangladeshi kollektsiooni. Aitäh!